Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan kepada seluruh penggemar kulkas es batu, juragan ikan, juragan es batu, ataupun juragan pembuatan gilingan daging. Ini inovasi baru yang telah dikeluarkan oleh channel Bintang Safifa. Kebetulan ini adalah pemesannya langsung dari juragan penggilingan daging yang ada di Madura, Bapak warga ya. Kali ini inilah hasilnya guys. Untuk ini per batangnya ini dia bobotnya 3 kilo. Satu kaleng ini bobotnya 3 kilo. Kita memakai stainless pipa ukuran 4 in, dan di dalam satu box ini termuat 28 kaleng. Sekali panen 28 kaleng, 28 kaleng, jadi semuanya seperti ini, 28 kaleng kali 2 56 kaleng, 56 kaleng kali 3 kilo, sekali panen 336 kilo, yaitu hasil daripada per panen. Jadi untuk santai ini bisa memanen 2 kali dalam satu hari satu malam. Ya, dalam satu hari satu malam bisa panen 2 kali untuk santai. Bahkan kalau cara mengisinya saja diatur. Seperti itu guys. Inilah hasilnya. Bagi yang ingin memesan kulkas super cepat beku yang berbentuk kaleng seperti ini menjadi es balok, silakan hubungi nomor WA dan HP 085241090477. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mengadakan pengiriman seluruh Indonesia.